Etu ami khan Aghunato town laga Baptist Church ase. Etu decoration apni khan ke dekhabo. Sob light laga ase. Hoile bi jolai kena tu nai etia. Din te ase. Apni khan ke rati te kenika hobo, kenika jolibo, etu piche te dekhabo. Hoile bi etia enika ase decoration tu. Church laga decoration ase. Apni khan bi etu sai labi koi kena apni khan ke janai di ase. Decoration tu bishi bhal banai kena ase de. Sabi, eman sundor. Ami khan Aghunato town laga Town Baptist Church laga church ase koi kena apni khan ke dikhai ase de. Ami khan laga church tu enika decoration banai thake. Sabi, sob khuri te ase, khuri. Pine laga khuri. To upor te sob, piche te sob jolabo candle khan na koi kena apni khan ke dikhai ase. Aro sabi, upor te ceiling te bi bacha khan kuni enika uthi kena enika banai thakise najane de, sabi. To balcony te bi enika ase. Balcony te bi enika side laga glass te bi sob decoration ase. Sabi. To enika ase. Aro to darwaza back side te bi khuri para enika banai kena ase. Pine laga khuri. Bishi idea thaka khan ase de bacha khan. Enika sabi. Pine laga khuri ase etu khuri upor te enika flower khan lagai kena eman sundor mehnat kuri kena banai kena Christmas celebration kuri ase koi kena apni khan ke janai di ase. Aro etia bahar laga sabi. Etu round round thaka tu piche tu light jolai le 2025 ulabo. Aro etu bi enika ase. Enika banai kena ase. Aro etu bi enika banai kena ase. Sai labi. Etu likha toh apni khan bi sob dikhi ase. Ami toh pori kena toh apni khan ke nadekhabo. Aru etu bi enika ase. Enika ase. Aru etu bi enika banai kena ase church laga. Aru tate gari laga back side te bi enika angel khan uri thaka etu banai kena ase koi kena apni khan ke sob janai di ase. Video bhal paile apni khan bi comment kuri dibi, follow kuri dibi, like kuri dibi koi kena apni khan ke request kuri ase de. Etu video tu eman te end kuri dibo koi kena koi ase de. Thank you all.